Serepein me lao keido sohte iang kahrepe thanks Lord. Pwe waromwen me I men pelipelian nan thanks Lord. Pwe ih ko me I men pelian koasoi mehlel. Ni omw kin sokowei sokodomw mweredi nan thanks Lord. Oh ei serepein, keido mah, keido kitail en kahlek oh menlau, pwe I men pelian uhk nan thanks Lord. Oh ei serepein, keido mah, keido kitail en kahlek oh menlau, pwe I men pelian uhk nan thanks Lord. Ei serepein, uhdahn kitail kahlek. Serepein, keido kitail kahlek mahs ie. Ei serepein, uhdahn kitail kahlek. Serepein, keido kitail kahlek mahs. Serepein menlau, keido kitail iang kahlek nan thanks Lord. Pwe waromwen me I men pelipelian nan thanks Lord. Pwe ih ko me I men pelian koasoi mehlel. Ni omw kin sokowei sokodomw mweredi nan thanks Lord. Oh ei serepein, keido mah, keido kitail iang kahlek oh menlau, pwe I men pelian uhk nan thanks Lord. Oh ei serepein, keido mah, keido kitail iang kahlek oh menlau, pwe I men pelian uhk nan thanks Lord. Ei serepein, uhdahn kitail kahlek. Serepein, keido kitail kahlek mahs. out shaking and grooving, and all the boys now making a move. And I'm here sipping on cranberry juice when it's pretty on thing with a high heel shoe. Drop to the floor, everybody's like, ooh, you're looking at me and I'm looking at you. If I come a little closer, tell me what you gonna do. Let me take the first leap and see what it do. 'Cause I know that you wanna dance with me, baby girl, you are my fantasy. Come, let's dance to this melody. We can call this our dance therapy. My body, your body, our bodies. Oh, oh. So come and put that body on me. Soangen wiawi. One more time. Break it down. Break it down, break it down, down. Get your freak on, get your freak on, get your freak on. How low can you go? Get your freak on. How low can you go? Can you go down low all the way to the floor? How low can you go? Can you go down low all the way to the floor? Now dip, baby, dip. Now dip, baby, dip. Now dip, baby, dip. Just lean back. Just lean back. Just lean back. Hoo-yah! Break it down, break it down, break it down. Slow down. Maing ko, re ketin komwkomwei sang Radio Pohnpei, Radio V6H. Maing ko, minit 2 mwohn kuloak 9 nan sapwellimatail station ansou kiset. Ni kuloak 9 kitail pahn ketlong mwahnpene audepen sakaradahn campaign kan me mie ansou kiset. Kalahngan. Audepen sakaradahn campaign sang candidate Salter Edson Junior ong seren men keder lapalap. Iang oh kaselehlie. Ngehi sapwellimomwi candidate Salter Edson Junior ong seren men keder lapalap. Oh mwohn mehkoaros I tungoal sakaradahn wahu oh kaping pahn kupwuren Sahm Koht Nanleng pwehki ire kapai oh kalahngan en mour me ketin sapwellimaniki oh ngehi kitail sapwellime aramas akan. Oh pwehki sakarada wet ah pahn patohwan, I tungoal sakaradahn wahu oh keipweni pohn mwoalen wahu en Pohnpei, oh pwehki kapehse oh kaping wet ah pahn doke mehlel tohn wehin Madolenihmw, I tungoal sakaradahn wahu oh keipweni pohn Wasa Lapalap Isipahu Nanmwarkien wehin Madolenihmw. Wahu lap pahn kupwuren Iso Nahnken, Waun Kilkent oh Nahnken. Wahu wet en pil kak patoh pahn kupwuren Lepin Madolenihmw, Karoun en Ledo, Lepin Madolenihmw, Liemin en Ledo, Kadindelour, Soumas oh Peliendal, oaroahr kan koaros sang atail lohkak lel Lohpau, Wasai, oh Leisou kan oh oaroahr kan, Iso Nahleng, Serisou kan oh oaroahr kan, Kaunen Pwihn akan, Lengileng Samworo kan, Keidien Mwomwohdiso kan koaros nan wehin Madolenihmw, Kaunen Peneinei Laud oh tikitik kan. Oh pwehki ansou mwahu wet, I pil men tungoalenki wahu oh kaping lap pahn kupwuren men keder lapalap keriau en mehn kadar lapalap, Speaker en mehn ntinsapw 11, oh mehn ntinsapw 11 unsek, oh sapwellimamwail peneinei kan koaros. Wahu en pil doke sounkopwung lapalap en wehin Madolenihmw, lapalap idihda oh usuhsda kan koaros en Madolenihmw nan national, state oh local government. Wahu oh kaping wet en pil doke pwihn en lih akan koaros, kaminimin en me pwulopwul kan koaros, oh kaping oh wahu lap dokehki mehlel tohn Lipduweno en wehin Madolenihmw unsek, pwehki kupwuren utuht oh likilik en kalahngan me kumwail ketin sapwellimanikihong ie nan erein pahr siluh samwa me wiahkier weliepamwail nan mwomwohd en pwihn en koukosonned en wehin Madolenihmw me pahn ididi nan January en pahr pahn wad, oh wauneki mehlel iengei candidate Mr. Walber Atlee oh Mrs. Kiumi Albert Kilmete, oh sapwellimamwail peneinei kan koaros. Oh pwehki sohte itar en ansou pwe I en kak patohsa koaros oh pahn kupwur koaros en nan wehin Madolenihmw, a I peki ni wahu pwe sakarada wet en pil kak wia katehlahnpen ei tungoal sakarada en kapehse pahn kupwur akan. Oh pwe I en kak patohla mwowe, I pwindipwin luhk oh I ipwsang sounkawad. I patohng en pwoudki me Richard Elias Etse, oh se patohng en kowahki seri wenemen oh grandchildrenki seri ehkan. Towetowehkier wehin Madolenihmw sounpar 52 leledo rahnwet, oh I patoh nan wehwe rahnwet pwe I en pil kak iang kapehse tohn wehi unsek. I pil iangehr patohwan kapidolong ahi tungoal ahd pwe I en pil kak iang wia sapwellimen wehi mehn pilipil ong nan doadoahk en repen kupwur de usuhs ong mehn en kadar lapalap en wehin Madolenihmw. Oh I peki sapwellimen wehi utuht ong nan ineng en mehn papah oh wia sapwellimen wehi soundoadoahk wet, oh koasoandi en doadoahk koaros me inengieng pahki tohn wehi, e mieier oh e patohier pohn tehpel nin duwen koasoandi en sapwellimen wehi ohpis. Ahpw ma kupwur de koasoandi en wehi pahn depwehki mie pwukoa de seri wet, a uhdahn pahn poahsoanehki ei tungoal doadoahk de ineng mehn papah wehi madamadau de pepehm en emen kehlail. Soangen kamwahu oh kapai kan me pahn kin mie en kak sair doadoahk en paliamwar, doadoahk en paliesed, oh kamwahu ong wasahn keiru kan oh pwukoahn keiru kan koaros me kin mie oh mwekimwekid nan wehin Madolenihmw rahnwet. Eri pwehn kair ahi iren sakarada en kapehse oh kaping wet, kitail sapwellimaniki kupwuren minimin ong nan doadoahk en repen kupwur de usuhs wet, oh koaros ketla usuhs ni Nopempe 11, 2025, oh doadoahngki manaman en pilipil me Kauno Koht ketikihongehr emenemen kitail sapwellime aramas akan. Pwe aramas kin usuhs pwe ren rapahki kupwuren Koht, ahpw Koht pwe kin ketin koasoanehdi imwilahn usuhs. Ni wahu karakarahk, kapwuraiong ngehi sapwellimamwail candidate ong seri en mehn en kadar lapalap en wehin Madolenihmw, Salter Etse Junior. Ma I ketin kupwure ie, oh I en kak iang wia ei tungoal sakaradahn kapehse. Mwahu pil sakaradahn campaign sang candidate Strick Sylvanus ong council en Lepti nempe 6. Iang oh kaselehlie maing ko. Ma I ketin kupwure ie, oh I en kak iang wia ei tungoal sakaradahn kapehse. A pwehki sakarada wet e pahn patohwan doko wehin Madolenihmw oh patohwan nanleng, a I men patohwan tiengki ei tungoal sakaradahn keipweni pahn kupwuren Kauno Koht ieias. Keipweni pahn kupwuren Wasa Lapalap Sipahu, wahu lap pahn kupwuren Sounahken en wehin Madolenihmw, Likend ko oh Nahnkeniei ko. Patohwan wahu kei wasa Madolenihmw oh ohl eisek koaros nan Lepti Kokono, Nahlain oh seri eisek koaros nan Lepti Kokono, lengilengen samworo koaros nan Lepti Kokono, kaunen pwihn Kokono, soumesen Lepti Kokono koaros, peliandal kan koaros, oh wahu tohrohr doko iengei candidate kan koaros sang seri mehn kadarodo kan oh mehn tiasok kan koaros. Wauneki mehlel tohn Lepti Kokono unsek. I patohwanlong ei tungoal ahd pwehn iang wia kisehn sapwellimamwail mehn pilipil mehlel ong ni doadoahk en utuht me pahn wiawi ni Nopempe 11, pahr 2025. I patohwan inengieng mehlel wia pwukoahn weliepen aramas en Lepti Kokono nan mwomwohdi mehn tiasok kapw me kitail pahn ketieng loale ni rahn en usuhs sapahl nan wehin Madolenihmw. Ma I ketin kupwure ie, oh I sohte pahn inoukihong tohn Lepti me I pahn patohwan kakehng mehkot, ahpw I pahn patohwan wia uwen ei kak en papah tohn Lepti nan mwomwohdi mehn tiasok keisek riau pak sang ni ei kamehlele me kapaipen wehi uhdahn kin patohsang rehn aramas pwehn wia keirdahn Lepti kan koaros nan wehin Madolenihmw, pwehn wia soanamwahu en kousoan kan nan ehuehu peneinei nan Lepti Kokono unsek. Pwe I en patohwan kairala ei tungoal sakarada kan, I patohwan luke tohn usuhs unsek en Lepti Kokono, kitail en ketila oh sapwellimanikihda ihs me komw kupwurki en iang wia sapwellimamwail mehn pilipil kesempwal. Kalahngan oh kaselehlie, ngehi sapwellimamwail candidate Strick Sylvanus. sakaradahn campaign riau. Budget me kaimwiseklahr sakaradahn campaign kan ong mehn keder lapalap oh council en wehin Madolenihmw, minit 16 doahliehr kuloak 9 nan sapwellimatail station. Ansou kiset kitail pahn sapahliehr nan sapwellimatail program domwet. duwehte me I anahne. Kenikiniki, pwihkini me mi pehm, pwutak en nan ni pehm wet. Miguel, alongside Brother D Square. My eyesight. Keido mahsen ndawei, udahn ke mese mwo me pil kapwuriamwei, mwei wekidala ei mour me sohte pil kapweipwei. Oh, ni mehlel, dahme ke nohk mahsen mwahuki, serepein ko me I pwongki, sohte pil me pwesepin ko kile. Pwehn dahme kitail sohte kapweida, pwe ahmw nohno pahpa pahn wasikilie, serepein akete ma pitie. I sousou ni kapw sewese ie. Ni kapingada nan mengei saliala, alilada nan mesei maskunla, kanam pwe paliwere ie tuwei kekla. Dahme mese mwahu kono mwetaki, dahme kono mwahu kono kasaroki, serepein mwahu kono kete mwomweta. Ke mwomweta, kaidehn ke pahn mas mwahu ke pahn mwomweta. Serepein mwahu kono kete mwomweta. Menlau sewese ie pwe I atiwala. Ke mwomweta, kaidehn ke pahn mas mwahu ke pahn mwomweta. Serepein mwahu kono kete mwomweta. Menlau sewese ie pwe I atiwala. Keido, keido mese kis te kapirpir koti, serepein ko me I pwongki, kapwurehiong pwe I lelidi. Keido, keido mese kis te kapirpir koti, serepein ko me I pwongki, kapwurehiong pwe I lelidi. I wihkek, I wihkek, soangen ahmw kawihkek, indahdohng ie edomwen ni kelien, idien soangen ahmw mwomweta, ni mohngiong en lapala, I sohte kamwadohng inou pwe mwekid en mehla. I wihkek, I wihkek, soangen ahmw kawihkek, indahdohng ie edomwen ni kelien, idien soangen ahmw mwomweta, ni mohngiong en lapala, I sohte kamwadohng inou pwe mwekid en mehla iumen. Ke mwomweta, kaidehn ke pahn mas mwahu ke pahn mwomweta. Serepein mwahu kono kete mwomweta. Menlau sewese ie pwe I atiwala. Ke mwomweta, kaidehn ke pahn mas mwahu ke pahn mwomweta. Serepein mwahu kono kete mwomweta. Menlau sewese